Kabayatan na tap no may paayan iti managdagos a relief uno food relief dagiti vulnerable family ken indigent sector iti syudad ti Baguio gapo iti epekto ti oil crisis ken iti presyo dagiti gagatangan ipatungpal ti lokal a gobyerno ti rice distribution project iti sumar sa runo a bulan. Adda detalye ni Jezryl Khate Lapizar. Manarimaan ti registration ken assessment for eligibility kadagiti residente ti nagduduma a barangay iti syudad para iti rice distribution project ti lokal a gobyerno ti syudad babaen iti City Social Welfare and Development Office. Dakkel a tulong daytoy a programa para ken ni Manang Dominga rason no apay nasapa daytoy a pimila a nagpa-register. Pangdagdag sa pagkain sa araw-araw, lalo wala akong trabaho. Napondo ang ti programa ti 56 million pesos nga impaay ti national government manipud iti local government support fund financial assistance. Panggap ti rice distribution project ang mangipaay iti madagdagos a food relief kadagiti indigent ken vulnerable families iti syudad iti baet ti agtultuloy a panagnato ti presyo dagiti gagatangan. Ang mga mabibigyan ay ang mga underprivileged sector or yung sana sa laylayan, like yung mga low-income earners, mga indigent, like PWDs, senior citizens, solo parents, and of course we will include the minimum wage earners na ngayon ay affected masyado. Target ti proyekto ang maipaayan iti bagas ti 37,000 a household iti syudad ken manamnama ang mairugi ti pannakaiwaras dagiti bagas iti maudi a lawas iti Abril aging ga Disyembre ti agdama atawan. Nakakatulong yan, especially sa mga vulnerable sectors since affected yung income nila, at least yung food security nila, at least masave yung pambili nila sa other basic needs. Kalpasan ti registration, masukimat no sagmamano a kilo ti bagas ti maiwaras kadagiti pamilya. Per cluster met ti distribusyon tunggal distrito iti syudad. Jezryl Khate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.